fara hérna í gang með rennsli á Hellisbúanum. Í dag 13. ágúst og það forsýning, fyrsta forsýning eftir nákvæmlega viku, 20. ágúst. Og þá ljósabreytingin koma og nú hún komin. Ég með hérna dans og svo byrjar hann á því. Svo byrjar hann að tala á, ekkert mikil breyting, ég bara tala um svona aðeins meira rökkur eða eitthvað sliðið. Já, ég breyti, ég kom að það til. Nú býrðu til partí? Já, ok. Kemur ljósabreyting svo þegar hann segir, ég fór í göngutúr. Ég var að spá ég að fá þennan göngutúr, fá aðeins eitthvað gult og aðeins hljóðnara. Því að ef ég, en það kallar væri fátt, þá var ég líka fá það. Svo myndi að segja, svo kom ég heim og þá förum við... Er þetta náttúrulega eitthvað mikið? Ég væri sem til ég að segja á það, sko.